Lagip di napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. Naragsak ngayon kay panagdengdengeg. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ikan biyag ita ket nagapo iti may sa apagayam akayat na ti agpailinged iti nagan Amarisa manipod San Fernando, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti mang subsubaybay kadagiti makaited adal a drama dito'y programam alagip tinapalabas. Ket pagyamanak unay no mapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko nga inak ibinglay ita. Pudno unay anabilag ti kwarta amang impluensya iti biag ti maysa a tao. Ado dagiti masulisog gapu iti silang ti pirak. Nga isupayan ti pakarakrakan wenno pakadadaelan ti maysa a pamilya. Nuapay anakunak ti kastoy palubusan nakman nga rod amang isalaysay kadagiti pasamak. Kastoy man nga rod ti pakabuklan ti amin. Talaga, Janet? Kukwakon da ito'y abang? Unkunak lang rodan, mare. Nginginaan da ito'y abrand Kan madlaw akabarbaro pay laang. Talaga akabarbaro lang ang data, mare. Kagatgatang ko lang ang ijay Thailand, idinapan abulan. Kitno na minsan ko lang na usar data. Ay na! Agyaman ak unay, Mare Janet. Apag husto ti kasar nga atindaran miinton bigat. At danbag nga usarag. Kasara ko na, mare. Wen Mare, kaanakan nila kay. Ay, mabiit lang ang kaikan ka pa iti dress, kan sandal ang maibagay iti dayta abag, mare. Nagpaisaw, Mare? Wen, ngam adda ko mapabor adawatakan ka, mare. Anya dayta, Mare? Ang mga numabalin nga agpakuyog akin ni Adrian ang mapanagpasyar ijay mall. Nakalidlid ay matngamin ti agmay-may sa dito'y balay. Kaya't ko ti rumwar, iso na lang ang tawan matkaduha. Ay, kwa Mare. Apay, awan ka diti dadoma mabalin mo apagpakuyugan. Dagiti amigas mo. Adda, ay, makaumad amat. Ti kayat ko kat jayman mat bagets. Kit ni Adrian mo, tinapilik, mare. Oh, daytoy. Inggatangan nak itipulo. Pantalon kan sapatos. Kalpasan na. Rinikos miti si bubukal amol. Wow! Madlaw ang inginaan dagita manong. Uy, adapay perfume. Kituwa na. Angam, apay nga akas lasaan kamat anaragsak. Nagadupay ti ginagkatang naparakan ka. May ilangat nga minitry kan kwa na. Kaslamat ng boyfriend nak iti kasjay at rato na kanyak. Ay, kastaya manong. Wen, nakarakaro na mabai na. Iti nagpasubo. Kabayatan ti pandangan mi iti restaurant. Anya? Inaramid na day manong? Wen, kapoy ti pa nakisarita na. Sinubwak lata na. Ay, panagkunak kat kursonada nakatibalo ako mari ni nanang. Manong? Kaslakas ta nga rod, babi. Kati pa kasairan una ti reknak. Kaslamat maragsakan ni nanang. Idinto ta munang adan girlfriend ko. Nagadumutin dati amakan bakit? Agkakay mas amasida tinakadasar iti lamisan. Nakunamon lakay. Ala, mangan kalaeng amangan. Sa dino nga tinagapuan na iti amakmakan. Intag ni bakla. Sino ang bakla? Ni gay Johan. Oh. Tsagay sigod nga amamok ija ilay. Talent manager gaya man. Oy, big time nga ron no kasta baka. Wala. Talent manager ko naman. Ado-kado ti igam na nga artista. Kat amaw. Naibaga na kanyak at tulungan na kano ni Babay. Tapno madiscover mat kas may isang artista.
Ay, kahit mayat ano kasta bakit? No kaya't matyanak ta. Sapay man nagbabayin mo dahil dya tao. Kan kaslawan mo hiling ni Babe, ti kakasta banag. Siyak di makaamo, Danilo. Ah, Naskad lang atong palanak. Iti kasta umasinso tayo mat. Saan kat akastoy alumakay kan bumakitan. Ngam aging ga itak jeepney driver kapailaan. nilaan ka di Babe, ti kaya't napagartistaan. Wan, ni Babilaan. Ni Mat Adrian, kursunada ni Janet. Janet, kunam. Wan, Ha? Tibag ng abalaw ako marem, tibag bagam. wan. Anya, agam kasla anak na ni Drian no bilang laeng. Ay, uray pay. Tinapatag. Masubot tamatan dagiti rigrigat taan ng padakkel kanang papaadal kadagiti duwang nga ampunta. Nanang, anya ka diti kunayo nga ibagayo kada kami. Uwan nga paiso nanang. Kitkitaan da kami matlatan. Ah, awan. Baragsakan naklaeng. Ngamen, babaro kayon. Saan lang adayta? Nagtataer kayo pa'y anak kao. Kasla kaano lang day di pa nangampun may kada kayo. Talo titawan mo ide Adrian. Kani mababay, agmay sa atawan na iden. Isungarod ang astaunay ti panagyaman may kada kayo, nanang. Pudno ti ko na ni Manong, nanang. Malaksid asan kami ang nagsinang agkabsat. Naadan kami pa iti pamilya. Isuna lang, saan da kayo matan na pagtuloy iti kolehiyo. Ngamen, saan matan nga umdas ti birok dya amayaw. Okay lang, nanang. Isungarod nga agtrab-trabaho kami itaga ni Bobby. Iti kasta. Makaurnong kami. Ket ituloy mi ti panagadal mi. Ang amuyo ka day, amabalin nga umasinso ti biyag tayaw, no lakit dit agbalin kayo anasirayb. Ha? Ne, anya ti kayo ti asawan, nanang. Ay na! Imbag ta simangpet ka medlangan, Bobby. Kunakit din o di ka umay. Pasensya ka na, Johan. Kaibagbagang namin ni nanang, nga itagayam ti photoshoot para iti ibagbagam ang modeling. Ti amukot inton bigat pa'y day, Jay. Ay, okay lang, Bobby. Awan parikot iti dayta. Kat, kasano, rugyan tayon? Ada pa ngamin trabaho? Relax! Madamdaman ton di pa nag-photoshoot mo. Okay? Awan pa ngamin ti photographer kan videographer. Ha? Tinasayaat. Sumunod ka kanyak. Inta pa mangan. Kalpasan na. Uminom tayo ti arak. Arak ko na? Yes! Apay akas lang nakalaat ka. Apay di mo kaya? Kuha ngamin, Johan. Ay na, naskan nga uminom ka. Iti kasta, ada pampaturad ta. Nang lunakan ka. Masapul mo ti arak. Tapno, tumurad ka para iti shooting mo into madamdama. Ha? Kasanong imin aya dahi ta shooting? Siyempre, jay sexy photos, ah. Iti kasta, makita dati kinagwapo, kan kinamaskuladong. Ang, saan nga ta nakababain, Johan? Ay, awan ti rumbang apagbain ng babi. Siya ti makaam mo. Ikadag amin abain mo. Oh, Bobby, makakigkigtot ka man. Pasulpot-sulpot ka. Apay, awan ka di trabaho. Ada, ngam, jakon simrek. Angam apay, sayang mitimay sa aldaw. Kasano, napanak iti ayan ni Johan. Una na ngamin nga iti photoshoot mi iti panagmodel ko. Okay. Imbati ko na. Kasta ngamin una iti panang chancing na kanya. Anya? Pinanawa ko. Tama nga no, madanog punto pa eh. Isumit lagayam nga adda ka dito eh. Ninanang tumot ngamin. Oh, apay ni Auntie Marisa. Isumot ti mga at apakisamaak da di abakla. Anya? Kayat mo asawan. Kayat ni Auntie Marisa apatulam ni Johan. Wen, ngamin, ingkari na kami nanang apagbalinan na kasikat nga artista. Kat, namati man.
Una, namin anunak nga ro nga imbaon iti ayan ni Johan. Ay sus, madimot ati kastangar aramidan yan ti Marisa. Amangan ni isupay ti pakaisagma ka. Mary, Inasaya at kasaritam ni Auntie Marisa. namin adun na daras nga inaramid ko dayta. Ngam, isupay ti makaungat. Rumbang lakano agtungpal kami kani Manong Adrian iti kayat na. Anya, nukas na. Dua kayo kin ni Manong Adrian. Wen, ngam sa balimot kani Manong Adrian. Iretreto na mat dayjay iti balo abak nang ako mari na. Isu na lang, tasaan mat akayat ni Manong dayjay at Janet. Jack mo't kayat apumatol iti bakla. Kan may sa sikat ay ayatay. Ay kat kasarita yumanan ani Auntie Marisa. Ibagayo kin ni Uncle Danilo. Itikas na, makapagsasarita kayo anasayaan. O anya, nagustuhan mo't lang ka di, dagiti ginatang ko aparakan ka, Adrian. Kwa, auntie? Shh! Hani ko naman. Wano, babe. Anya? Ngam? Ala, mapantan iti parking area. Nabanugak nga minan. Inton maminsan tumanan ti panagpasyerta. Wan? Kwa? Oh, atoy. Awatom daytoy. Nagadun tayo yung kwarta? Wan, allowance mo. Makaamo ka matan no ikamdanan ang kantatang mo. Wala umaykan. Agidan ta amag na. Kat sa labayin na, ha? Anya? Ngam? Ala, hindi ka nagkutkut. No di mo kaya timang salabay kanya, agkibinta nga ron. Umaykan. Sige. Ang sapay ko ma. Tamao din tayo yung Auntie Janet. Anya? Ni, apay, di mo kaya ti agnamay, ha? Di mo kaya't nga umasenso ti biyag mo? Pasensya kayo, Auntie. Okay lang ko mano ay ayatan kayo, man. Ngam ti parikot kat saan, man. Arig na kat anak dakon. Diyak kaya't agundawayan ti kinaanos yung kanya. Iso a pasensya kayon. Pasensya, Auntie Janet. Apay aya, adidak kayat atong palan, ha? May ranod tayo mat amin iti pampanunutag. Kin maysa, awam mat ti mapukaw kada kayaw, ngamen lalaki kayaw. Kasanungay matirik nami ang masaktan. Kapo iti ipapaaramid yun, nanang. Madadalang ti biyag mi, nanang. Kasano ang madadaal kat bumaknang tayo nga raod? Saan nga amin abak nang? Ket saan ang nadadael ti biyagda? Saan mat nga amin abak nang ket naragsak? Ay tumal na ka man Danilaw. Na, Imbis atulungan nak amang kumbinsi kadakwada. Saan? Taay ayunam kit din ida. na. Marisa, Saan damat nga umasinso iti trabaho dalaang ita? Nanang, oray kas na. Nalinis ti trabaho mi. Di mat pinadakkel da kami kani tatang nga adda buteng na iti Diyos. Nanang, apay nga ita. Ket idordoron da kami mutan nga agaramid iti dakas. gusto dagiti nagta Marisa. Tumal na kayon! Na, Hoy, si ka Danilo naunday a panawan ti panagan-anos ko iti dengam. Inan-anusan ka nga uray dinak may paayan iti anak gaputalupes ka. Marisa, Iti imbagam nga ampunan tanagito'y nga agkapsat. Imanugot tapno agbalin ka naragsak. Inaywanan, inayat ken impatag kayaw. Ngam itatasyak mati agkid-kid daw iti pabor. Tapno guminawa ti panagbiag tayo, didak pa'y mapatgan. Nanang, Awanan kayo kit di ti baen. Awanan kayo iti utang anayin baganakam. Marisa, kalba ka kumalaeng. Pangasim. Itamat laang. Pumanaw kayo dito'y balay ko. Ah. Saan kayo akasapulan? Panaw!
Ay, manungal dawan ti gurigor ko. Nagsakit ti bagbagik. Umininumak mat iti agas. Ngam, jak mat latag bag. Ay na, tirigat na. Agmay-may sa akpay dito'y balay. Idi, no agsakitak. Kasta unay a panagdandanag dagiti agaamak. Ita, si siyak lang at yan na dito'y balay. Gaputa pinapanaw ko, ida. Itak lang amamiris ti amin. Saan gaya manasaya at tinaramin ko. Nagbalinak ama naging bubukod. Tila ang bukod ko apagragsakan ti pinampanunod ko. Nagbalinak nga abusado. Inabusok ti kinasingpat kan panagayat ti pamilya kanyag. Basol ko. When basol ko ti amin, isuan na pukaw ko ina. Tatang, adda ginatang ko ama sida. Uray saan tayo nga agluto iti sidaan tayo ita. Ag-take out modla ni Manong iti dagduma pa'y ama sida. Nagsweldo akong tatang. Iso agi matangak iti paborito yo. Agtoy, lechon manok day ta. Ay, nasaya at anak ka. Nagpanglusan ka di tatang? Ay, uwin nga agpay so babay. Ay, Apay kasla naliday kayo tatang. Agsakit kayo ka di? awan sakit ko babay. Malagip ko la dyan inayo. Kumusta magatan? Tatang, Kasi matngagmay-may sa iji balay. ala, di kagda ng tatang. Awagak ni Mary, taibaon ko iji balay. Ibagak ama pan nakitaan ni nanang. Itikas ta, mamon tayo tikas sa saad na. Ken, tapnusan kayo mo ngagdandanag. Ay, sige man anak ko. Katagyaman na ka. Awanan niya man na tatang. Uray kas jati naramid ni nanang. Napataglat tamat kada kami kani Manong. Ngamin, noawan kayo anang padakkel kada kami. Saan mo't nakastoy kasaya tibiyag mi ita. Ang mga noadda kami iti kalkalsada, katang-katang. Hello babe, kumusta? Nasarong-karam ka din ni nanang? Wan, babe. Kinapudno na. At daak pa'y laang dito'y balayo ita. Kat, kumusta ni nanang? Nakasaritam ka di? Anyat kinunanangay. Saan ka di ang nakaungat? Babe, masakit ni Auntie Marisa. Anya? Panagpunakit naskan ang maipan iti ospital. Manunga aldawon nga agurigor. Sakit saan anang nangan. Sa balin ti na, babi. Anya? Sige, umay kami tamat laeng. Urayan na kami ditan babe. Sige, babe. Agan-anad kayo. Wen, agyaman na. Ala, urayan na kami ditan. Kumusta ang tirik na, Marisa, bakit? Danilo, ada ka dito. Wen, kaduwak na kita anak ta. Sapay ko matadi ka kung ungit Imay kami adagos. Apaman nga inyawag ni Mary ti kasasaad mo. Saan? Saan ak nga agugat, Danilo? Maragsakan ak kiti, Nanang, no kasta, di na kaming kaungat, nanang. Saan, anak ko? Kansapay ko mata mapakawandak. Kastamat kan ka, Danilo. Si papa kong babakagit daw, iti pambakawan ka na kayo. Marisa, Pakawanan dak. Gaputan na sisirap, dagiti matak, iti silang tipirak. Natitilang tilapayag ko, iti kalansing ti kwarta. Isu asaan kayo anaawatan. Agam,
Ita, naamiris ko tinagbintutak. Si sasagana nga agbalbaliw, basta agsubli kayo itidanag. Pag-aasiyo, tang subli kayo dito'y balay, anak ko, Danilo. Ipatpatag kayo unay-unay. Nagsubli nga rod dagiti agaamak iti balay ket nagdadan na kami matlaang. Intuloy dati nagadal iti kolehyo ket naalada iti scholarship ti universidad a nagadalanda. Gapu tabasit laeng matimatmat gadan mi nga agasawa, nagworking student pay dagiti agkabsat tapno malag-anan kami iti magastos. Ket ita agpadadan a professional. Naggraduar iti criminology ni Adrian ket may saitan a polis. Nakadistino ita daytoy iti Nueva Ecija ket aginnawid latta ditoy La Union tunggal off na. Nimot babi, naggraduar iti marin ket may saitan a seaman. Dandani metten ti panagkalaysada kani Mary. Nuda kami met ken ni Danilo, makunak anapintasen ti biag mi ita. Ngamin, nakasuporta met dagiti dua nga anak mi. Inyalaan da kami iti mini grocery nga isu ita ti pakakumikuman mi nga agasawa. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma, ta nakaibatiak iti adal, kadag iti padak adumdumngeg. Tuy pagayam mo, Marisa. Ken ka pagayam Marisa. Naragragsak ti agbiag no ammo tayo ti makontento kadag iti banag nga adda kada tayo. Awan ti marakrakwi no madadaal a pamilya no ammo tayo ti makontento. Imbaglangan ta nakaamiris ka adagos ket naikkan kapay iti gundaway nga agbalbaliw. Kablaawan kayo iti balligi dagiti inbilang yo nga anak yo. Nga oray saan nyo idakapkapin ano, ket inayat kan inpatagda kayo met kaspudpudno adadakkelda. Alakastan pagayam Marisa, ket pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan, kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Kumusta kayon? Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Makablaawan kayo amin nga awan malabsan. Maminsan pa'y pagyamanan da kayo manen amin gapu iti awan sarday na nga ingkay panang tartarabay dito'y nanumo a channel tayo. Maragsakan kami amang ibasa kadag iti na duma-duma akablaaw, comments, ken suggestions yo. Sapay kuma, tadi kay tumauma adumngeg kadag iti sumarsarunupay nga uploads tayo. Ti surat nga intay kan biag ita, ket nagapu kan ipagayam tayo arosan,
manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas kadagiti padak nga agsursurat, kayat kumati agpailingad itinagan a Rose-Ann, ket pagyamanak unay no mapili yung mat nga idrama to'y pakasaritaan ti biyag ko. Dagiti babae kano ket saanen a masapul nga agadal, ngamin asawaan danto matlaeng. Dayta tinaimula iti panunot ko a kapanunutan wenno pamati ti inami. Banag ang nagsaksakitan tinakam ko kenkwana. Imbaglangan ta pinagadal da kami ti amami isu nga ita ket ada natalged a trabaho mi. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Nanang, tatang, si Mang Puweteng daman ng Rose-Ann. Aya, ay kating kasabten idan na. Taidasar kunti pangaldawan tayo, anak ko. Mala, umaikan mila ni anak ko. Sabten tadamanang mo. Kasla nagado nga min katawid da. Wan nga ron, tatang. Tatang! Oh, ay na, ay! Huh, ang gabanak na nakaawid kayo mo lang, anak ko. Wan nga ron, tatang. Agmano ak, tatang. Nagmanok, tatang. Ay na, kasyan na kayo ni Apo Diyos, anak ko. Oh, Liam, Laika, agmano kayo ka ni Lolo yo. Wan, mami, lolo, agmano ak. Agmano akmat lolo. Ay na, kasyan na kayo ni Apo Diyos, Apo. Kay... Ala, umunag kayon manang. Da kaming kinitatang timang tulong kini Manong Erickson amang yun nagkadagiti awit yung. Ay na, sige man nga rod ading ko, tani. Ay, nabanogak ang nagbiyahe. Wow! Nagdakkel gaya man tinagbaliwan to'y balay ah. Medyo nabayag nga mina na jak nagawid. Oh, Rose-Ann, umunag kayo na, anak ko. Nanang, Nanang, agmano. Kasyan na ka ti Diyos, Erickson anak ko. agmano ak nanang. Nay, limukmug kan samot, Rose-Ann. Sus, iti kinabayag ti taon na saan tayo ang nagkikita. Talaga at tilukmag ko pa'y laang mat, tinapansin niyo, nanang. Ah. Ay kat kayat asawan dayta. Analaing nga agaywan ti manugang ko. Saan aya Erickson baro? Ha? Ay good, siyempre mo nanang. Bay-bay aklay nga minijay kusina ta asawa. Ay na, tinasayaan. Ayaban yun dagiti ubing tamangan tayon. Na isagana kunti makan. Mapantayon ijay kusina. Adtoy, umanay mat siguro da ito iti anak mo. Ay na, agyaman ako unay manang. Sigurado ang maragsakan ni Aisa iti da ito'y. Kat, kumusta kayo mat dito ingay? Kaasi ti Diyos. Okay kami laang mat. Imbag man tamaan anusam ni nanang. Ni nanang ko nang. Uwan, Apay, okay mat ni nanang nga. Kat no iso ti mga aywan kadag iti anak ko. imbag tadi ka masaksaktan ka dagiti panagsasauna a below the belt. Ah, nairwama kon kini nanang manang. Numaminsan, talaga asaan na amaliklikan ti agdilaw. Kat katawa aklatan no ko. Ay, sana all at idog ti pasensya na. Angam no siyak laeng, amangan no binagaakon ni nanang. Iti tono ti panagsasaom. Madlaw asaan ka pay lang anak ka move on kadagiti napasamak iti manang. Ay, uray niya pa'y siguro ti aramideg. Jak tupulos malipatan. Isend mo laengan iti email ko. Iti kasta, ma-check ko adagos. Okay, sige, agyaman na. Rose-Ann, anak ko. Agar musar ka pay Sige laeng nanang, urayek pa'y amariing dagiti agamak. Nakabakasyon ka. Ngam agtrab-trabaho kan samot latta. Idi pa'y lakalman anadlaw ko. Nakaad-ado mo ti kasarsaritam iti cellphone anak ko.
Wen, jakmat mabalin abaybay anlatan dagiti staff ko ija opisina. Unay mat agagat mo na nako. Ay kat syempre Amoyo ka di asyak ti kaunaan a babae a nagbalin a vice president iti kumpanya a pagtrabahuak ita, nanang. Kasta aya. Wen, imbaglaangan ko nam ta pinagadal da kami ni tatang ide. Kat nakalpasak iti upat atawan a kurso. Iso anak kaalak iti kastoy kapintas at trabaho. No saan ngay? Siguro no namati ak kada kayo ide at ibabae kat saan arumbang nga agadal kaputa ag tagibalay metlaeng no makiasawa. Nalabit, awanak ita iti kastoy nga estado ti panagbiag. Ha. Iso asang kaibagak kadagiti anak ko nga agadal da na imbag. Ngamen, napatag ti edukasyon iti biyag ti maysa a tao. Kang runaan dagiti babae. Ano? Aginggat ka ti kaddayo dito Amangan no, abutan mi ti makabulan dito, Erwin. Imbag man, tapi nalubusan da kayo ti kumpanya ti kasta kabayag ti bakasyon yung manong. Wen, nabayag gamit nga awan bakasyon mi. Ay, huwag nga raw. No, ubing pa dagiti anak yo, itinaudi nagawid kayo. Itadadak kayo dyan. Wantang, nagbit ti panawen. Makunak anagasat kami kaputa na pintas tinagbalin at trabaho mi kinirusan. Huwag nga raw baraw. Gapuday ta ni tatang Erickson. Ha? At to'y ti pulutan niyo. Wow, nagimasin bakit? Adobo ko naman. No saan aga po ka ni tatang? Saan tayo mat amaragpat dagito'y abalege? Saan ka di, Erwin? Ha? Wen amanang, husto ka. Amom ka di, Erickson. No anya laditan at trabaho ti sinirek ni tatang tapno laeng mapaadal da kami. Ay kaya siyempre, ngameng, obligasyon mo dagiti naganak apagadadag dagiti anak da. Apay nga rod ni nanang ngay. Saan da kami mat akayat apagadalan idi kini Melanie. Ngamin, babae kami kano. Idi lang mo dahi ta anak ko. Kasta nga may ti pamati idi da inayaw. Ngabe, hindi panawan may talaga nagtagibalay lang dagiti babae. Ay, uray pay. Para kanyak, inulpitan da kami idi ni nanang. Ngamin, di na kayat makaadal kami. Anak, saan apod no dahi ta? Katulungak ba't siya inayaw? Alang paadal ka na kayo? Aday ta kayo manan tatang. Isakit yu manan ni nanang. Rosan, anak ko, pudno ti ipagbagak. Ure ka sa lupay nga anos kan sakripisok ide. No di sinuportaran ni nanang yaw. Abangan, no saan kayo anakalpas anagadal? Nanang! Nanang! Apay aya. Adaak dito'y kusina. Da kayo ka di tinangtad iti sinigang apasayan kanilay ka itay? Ha? Ay, kwa. Wen, apay ka di. Pakpakanat mat dagiti anak ko. Apay aya amasapul amakibiyang kayo pay laeng. Rimuar kayo ngamin itay. Aldawon ko nak. Kat saan da pa'y anag-armusar. Iso nga inikak ida iti kananda. Jakmat ida bisbisinan Manakibiyang kayo matlauna yan. Rosan. Amuyo ka di nga allergy na ti pasayan? Kitaan nyo, aggagatal man ang tibagbagi na. Ita, kabailan nyo nga rod nga agasan ti allergy na. Imbag kumamot no da na itugot ko nga agas na. Nagadayo pa'y mat nga rod ti parmasi dito Ay, pasensya ka anak ko. Iyak mo Intin maminsan, saan kayo nga min amakibibiyang Ay, gusto na itan Rosan. Tatang? Among magayam nga da allergy ti anak mo. Rumbang nalang ko Akanayon ka nga agitugot iti agas na. Kin maysa, 15 anyo sa hindi anak mo. Apay, di na amo aya nga allergy na ti pasayan. Tapay akinan na pailaang tiintid ni Lola na. Isaksakit yung kadininanang tatang? Saan ko nga isaksakit? Winuan yaman di tarosan. Jaklaing kaya't amang ganti pa lang sungba-sungbat mo iti inam. Kasla si kabot kan tinatae nga.
Respetuan ko, mami, at tinaganak mo. Nagsingnong ba't kayo gayam kininanang idikalman, Manang Rosan? Ay, amo manang, palpaliiwan kamit kat. Ha? At dadagiti banag asaan mat unay a big deal. Ngam no ni nanang ti makagapo, nagbiit a pumudot ti ulong. Apay, di mo pa'y laka di napakawan ni nanang? Di mo pa'y laka di malipatan day di pa ng pasardeng nakadatang agadan? Gapo ta babae ta? Manang, nabayagan day jay. Kan may sa, kita mo, nagpintasan ti biyag mo. Apay adi mo pa'y lalipatan day ta abanag. Jakman ammo. Jakmat lang ammo no apay Melanie. Ang madipod idi imadayon tiriknakken ko ana. Jak ammo, no kasanok ka mapakawan ni nanang. Panunutom dagiti sakripisyo nga inaramid na para kadata. Pudno adanda ni di na takayat apag-iskwalaan. Ngum idinarik na adi na takabailan alapdan. Saan ka di nga awan matlaang naaramidan na? Adda ka di malagip mo as saan natangain sa ganaan iti pamigatan ta? Sakbay ang mapantag eskwela? Wano di na panagluto iti merienda tunggal sumangpet ta iti malam? Di mo't isupay ti aglablaba kadag iti uniforme ta idi. Manang, di mo kuman kitaan. Wano panunutin ti naminsan laang apanang lapid na idikan ka amang ragpat iti arapaak mo. Di mo kumakitaan ti bigdot ang naaramid na. Tilagipan kan panunutam, kat dagiti kinasaya at nakadata. Dagiti gundaway at tinulungan na ni tatang, tapno makaiskwela. Kan maragpat tayo no anyaman ti estado tayo iti biyag nga agkakabsat ita. Ay, nalpasan ti bakasyon tayo. Inton bigat, agsubli tayo ni syudad. Ang mga no, mapayag tumanan ti panagawid tayo. Nagbit at naglabas ti panawan. Bumakit ken lumakay matindanan ng kantatang Rosan. Awan ka diti planom amang urmos iti nagbatan nyo kininanang. Sakbay nga agsubli tayo di syudad. Adda ayanas ken nga ornosan mi. Okay kami mata. Oray di mo ibaga. Amok nga da sakit tinakam di tapusom. Ngapoy ti panang lapad na kada kayo iti kini Melanie nga gada. Erickson, Rosan ba kay? Pakawanam ka din ni Nana. Kan pakawanam matan ti bagim. Awan na sayat nga itdang ti kastangar aramida. Banawanan, tapno iruwar mo, wano iyibkas mo ti sakit tinakam di tapusom. nabayagan a panawon nga adda sakit tinakam amarikrik nakten kuana. Iswa kas lamas komportable akon amakarik na iti sakit, manipod iti pusok para ken kuana. Nga Rosan. No mapukaw dayto ya sakit tinakam, panagriknak, agmalinak a nakapsot. Sigurado alumok ng tumat ti pusok para ken kuana. Ba nag-ahusto lang matsan ka di? Bakit? Iso ti inam. Kat imbilang kumaten kas pudpud no nga inak. Iso ti nagapwa. Iso ti nangirwargan ka. Awan ka iti dahi ti alubong no awan ni nanang. Di mo ka di kabailan atil mo ng ti pride mo para ken kuana. At dayta, naimpake kung dagiti iyawid yo. Ibalkutan kayo kumapay kat itidaing. Mabalin ka di dagiti para kadagiti anak mo. Ay, kukwa. Uwan na nang. Mabalin kanyada. Sige, tabalkutat nga rudan dagiti. Ay, anyapay ka di amakmakan dagiti maipare. Wano saan amabalin ka dagiti apo ko, Krosan. Planok to nga minti agpaw itit. Ay, saan kayo ka din nga agtaktakpay? Di kay agdanag. Tinawan kami ton nga agawid ditoy. Ha? Pudno ka din ay ta anak ko.
Wan, nanang. Aywan gayam. Oh, adtoy, para kada kayo. Ha? Ne, anya nga itoy. Ha? No kasta, adamat pa sa lubong ko. Ay, kunakit din no nalipatan nyo. Idi nga minsimangpot kayo. Ni tatang yo, ni Melanie, ni Erwin laeng tinikam. Iso ati amo kat nalipatam laeng ti para kanya kanak ko. Nanang, Wow! Duster! Ay na, nagpipintas mo dagito yan anak ko. apay ngay. Jakbatan malapdan ti agluha. Apag husto, daan nga minan dagiti duster ko. Pasensya kayo, nanang. Day talaang ngamin tinagatang kwa para kada kayo. Kano talaga mo't aday ti kasapulak. Uray sagpaminsan ka nga agawid. Talaga adi mo pailaang nalipatan a duster ti paborito kanak ko. Ne, ape nga agsangit ka ngayon ako. Ay, kwa nanang. Awan, maladingitan aklang. Ngamin, agsupli kami ni Jay syudad. Mabayag tumanan asanda kayo ang makita. Ala, di ka ba tanagan anak ko? No addan to ti ayami kinitatang iyo. Di da kamin to ti umaymang pasyar kada kayo iti syudad. Nanang, Ay katustun Di ka nagsangit. Ay malagip ko laka nga rod idi ubing kapay. No saan ka nga itugot idi papanak. Kasta unay asangit mo. Aglagto-lagto ka nga agririaw ka po iti sangit mo. Ay, kasla ka ano lada iti. Ita, adamatan anak mo. nanang. Ay na, agyaman at talaga kadagito'y adaster anak ko. Nagpipintas. Adan baro nga usarag iti inaldaw. Ammom Miss F, kaslaak na bunutan iti siit manipod iti barukong ko iti daydi nga aldaw. Insang sangit ko nga rod sakto nagkarkararag. Lin mag-antiriknak ket kastaunay a panagyaman ko iti Dios ngamin napakawan ko ni nanang sakbay a maladaw ti amin. Ita, no kasjay asaan kami a makaawid iti mabayag, isuda kanitatang ti umay ditoy syudad. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan, ket sapay kuma ta nakaibatiak iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nangiornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Rose Ann. Ken ka pagayam, Rose Ann. Kunada anarigat ti mamakawan, ngem panagkunak ket ad-adda anarigrigat ti agbiag nga adda sakit tinakam amarikriknam iti padam a tao. Nang runa no maysa kadagiti ipatpatag mo iti biag. Ti unget wenno sakit tinakam nga imimpenan tayo ket kayarigan na ti sabidong a makapatay. Isu aditay nga rudrumbang nga ilemeng wenno ikutan iti mabayag kadagiti puso tayo. Ngamin amangan no isunto ti pagbabawyan tayo iti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam Rose ket pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose, para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.
ket mabalin ang nagimbag ken nagkaengan. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga inta idrama ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a June, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan nak kumalatan iti nagan a June. Nakapagsurat akmet tapnoy nakibinglay ti pakasaritaan ti biag ko, amadama amapadpadasak ita. Ket kayat kumatlaangan akidawan ti kapanunutam maipapan iti daytoy abanag. 2012 idinaamamok ni Tanya. Inayat ko daytoy iti likodan ti kinaadnan anak na. One Miss F, maysa a single mom ni Tanya. Ngem saan ang nagbalin atubang dayta iti panaginnayan ayat mi. Inakseptar ko tinapalabas na ket nagkalaysa kami idi tawen 2016. Iti lasod ti upat atawan a panagdan nami, nagbalin met an-anayas ti linnangan mi nga agasawa, kastamatan iti babae asyuman ko. Inbilang na kaspudpudno nga ama, kat inbilang kumat daytoy kaspudpudno nga anak ko. Aging gaan na danon ti tawen 2020, kastoy man dagiti pasamak. Simangpot ka din ni Mami, Mika? Awan pa'y met, Daddy. Ni, apay ngay. Malaman ah. Saan ka diyan nag-text? Tuno imawag ka da kayo? Saan ba't nga rin na nagte-text? Isa ati amok akit nakaawidan dito palay. Kinasaya at awagan man kit di. Awan nga minlod ko kit. Damagam no sa dino tayan na. Ibagam asukunak no dapay langit yung pwesto. Sige, Daddy. Mabit lang nga tawagak. Aday ta. Agriringan ti number na. Di naman sungbatan. Apay ngay nga ta. Uray kumamat no ag-text no sa dino tayan na. Iti kasta, saan nga agdandanag da tao? Urayan tayo latan asumangpet ni Mami, Daddy. Masiguradok apaawi dan dayjay. Hello, bakit? Aggaraya akon. Masaduta kon nga agbiyahe. Grabe nga man ti traffic. Kasano dita pwesto? Nag-close ka din, tadagasin kan? Itayak pa'y ang nag-close lakay. At daak dito'y palingke. Kadwak ni Julia. O sige, urayan nak nga roditan, tadagasin ka. Saanan lakay, umunakan nga agawid. Agtaksi akton. At dapay nga min papanan mi kini Julia. Kasta aya. Wen lakay. Sige nga rod bakit? Awagan nak tulatan no awan taksi amaluganan yung agawid, tas sukunan kayo. Wen lakay. O sige, umunaak nga rodin nga agawid bakit? Mami? Apay, naibos ka din ti allowance mo, Mika. Saan, Mami? Ado pa'y mati kwarta. Kat, anyangay nga ruti bagam. Salud-sudat ko, Ma. No asino ti lalaki ang nakita kakadwayo idi kalman amang mangan iti restaurant. Ah, dayjay. Kadwami nga ahente itinatang. Napan kami nangan kalpasan ti panag-deliver mi. Aya? Saan ka di ani Uncle Armand dayjay? Ha? Ay, nailasin mo matgayam. Damagam pa'y lang. Asit gan kayo ko, Ma. Ngam nadlaw ko napas nagmat ti panagsarsari tayo. Iso adya kon imasidag. Ha? Ay kwa, di mon istoryaan kin ni dadim anakita da kami kin ni Uncle mo Arman, Juan. Apay aya, Mami. Awan maddakas na no istorya. Saan ka di? Ha? Ay, Juan, basta, di mon istoryaan kan kwa na. Naawatan, Mika.
Tanya, Ha? Uncle Ramon? o sino tinakakotsa nang itulod ka? Ha? Ay, kwa, Uncle. Kadwak nga ahente itinatang. Narabyan kami ngamin ang nag-deliver. Awan ti maluganak at taksi. Iso nga intulod na kundi to'y balay. Sigurado ka? Wen, Uncle. Sigurado ka akadwam lang dayjay nga ahente itinatang, Tanya? Ha? Ne, ay niya ti kaya ti asawan, Uncle. Unam akadwam nga ahente itinatang. Naskan ka rin agin nagag, kan agin narakop kayo pa ay, sakbay abo mabaka iti kotsena. Ha? Uncle. Apay, nalipatam ka din nga dan asawam? Kwa, Uncle. Di kan makapaglibak. Sa anak abulsag, Tanya. Di ko ram siguro, awan makakita kada kayo niya. Malas mo, tasak tinagbalin na karubayaw. Nalaingak nga agpaliew ko namsa. Ibagak na ito ikani John. Ay kwa, saan, Uncle? Pang-asiyo. Ikarit, jakon ulitin ti inaramid ko. Basta diyo ko man ibagbaga iti asawak. Pang-asiyo, Uncle Ramon. Ay, sana mabalin, Tanya. Inkalay sana ka, tika anakak. Inayat kan impating da kayo iti anak mo. Nagsingpet ni John. Ngamita, lokom lang gayam. Saan na deserve ti kastangar aramidem ken kuanatan niya? Masapo lakas saritak ni John. Pakawanan na ka din, anak ay. Pasensya ka nun aramid ko ti kasyay. Ikarit, saanin ang maulit? Tanya, Ibagamkin ni Uncle Ramon, tauray saan tayo nagsasarita iji barangay hall. Nakababain ngamin kadagiti ka baranggayan tayo. pasensya ka. Ngamnas kan langag sa sarita tayo. Iti kasta. Adamot pang siguradwak at talaga adimon ulitan ti kastang inaramid yo. Naawat mo't siguro ni Arman ti surat manipod iti barangay. June, kabailan na kadiakitaan ang maibabain iti sangwanan ti ado at tao. Si kamot lang tinagaramid iti pakaibabay namtan niya. Amumot gayam ti agbain. Ngam di mo pinanunot dayta sakbay ang nagaramid ka iti kalukwan. June, Pinayabak mo tindag iti dadakkel mo. Kasta mo tindag iti dadakkel ko. Ken adda sumagmamano aninong kaninang ta iti kasar nga umay tumot lang iti barangay hall. anya? No saan ka kumaan nagaramid iti kalukwan? Awan kumamot ti kastoy ang mapaspasama kita. Iso nga aganos ka. Ngamin, si kamot lang ti aking basol iti amin. Kat, kumusta kayo matan iti asawam, John? Kaasi ti Diyos nanan, nagsublimat na ni ti sigod ti linangan mi. Ay kat nasaya at mat nga rod ano kasta anak ko. Sapay ko mga rod, tadinan ton aramiden ti mangluko manenken ka. Nanan, Inaldaw ka de amap-mapan ni Diyapos tuyaw. wala na. Inal daw ang mapanagla ko. Dagdagasag iti pwesto, kat agigiddan kami matan nga agawid. Ay katrumbang na laeng Da kayo ti agasawa, iso ada kayo nga rod ti rumbang nga agkuyog. Saan kat ano asino la di tanti pakilugluganan na. Wala na. Aramidak mat namin nakabaalak tapno matulungak iti pwesto. Nangruna no kas niya nga daag delivery tinatangkan prutas sa lako mi. Kalpasan na, agbiyahe akto matan. Sakto matan mapansukunan ni tirabi sakbay nga garaya ak. Talaga akasta anak ko. Anos ken sakripisyo ti kasapulan. Tapno agbalin ana urnos ti relasyon yung agasawa. Agtinulong kayo iti trabaho. Give and take ako nada iti English. Bakit? apay ka di lakay.
Di mo inton umay alawas ang tikasangay ni Mika. Aywan ngagpaiso Ay na, nagbiit kitawan. 19 na gaya man. Wan nga rod Kasla kaano lang iti pagsinsinublatan tang awawiran. Ita balasangan. Kat, anyang iti plano. Ay kat aghanda tayo bakit? Agparte tayo ti kalding kan baboy. Ni, nagadun ngay lakay. Basit lang dayta. Maminsan lang mat iti makatawan nga ag-birthday ti anak ta. Di lubos-lubosin tan. Anyang iti serbi na iti ado atarakan tayo no saan amasida. Sa bagay matkit di si kangarot ti makaamo, Jun. Wen ka di danagmon aya. Awisem dananang kentatan. Ibagam ta umay da. Sige, umawag ak to ije balay inton madamdama lakay. Wen, awisem amin ida. Anya, ang mga no kumurang ti saganam no awisak amin ida lakay. Ha? Ay kat no kumurang di nayunan tayo ti maparte. Happy birthday manen, Mika anak ko. Happy panagbakit ko nakko ma. Agyaman ak, Daddy. Thank you so much. Uray nga min saan asik ka ti pudpud no nga ama. Inpatag kan inayat naklata. Makunak amay sa ka kadagiti blessings adimteng kada kami ka ni Mami. Banag apagyamyaman ak unay iti Diyos. Awanan nyaman na anak ko. Amumet no kasano ti kinapatagyo kanyak ka ni Mami. When Daddy, amok ka na panagnakakon dayta. Iso nga agyaman ak unay. Agyaman ak iti kinasingpat, kinaanos, kan kinagagatyo nga ama. No awan kayo laeng, jak amo no anya tibanag mi ka ni Mami ita. Nang runa kat ada akon iti kolehyo. No dudwa kami laeng, amangan no saan ako na makapagkolehyo. Saan mat siguro? Panagkunak at ipamuspusan na matlata ti amin tapno makaadal ka. Aywan kaya. Ayan di Mami. Naibus nga minan ti arak ngayon inuman mi ijalikod. Dayjay man, ada iti lamisan da Uncle Edgar. Huwag ngagpaiso. Ayabak ka di, Daddy? Saanan? Siya kon ti mapan iti ayanda. Asikaswam kat di nagiti bisita. Apay ngamin aya, adi mo maigbatan ta cellphone mo bakit? Itay ka pa'y apindot dita. Ay na, nagadungarod ti agor order iti natin kan prutas lakay. Sapay ti kayak dakat door to door. Awan parikot iti dayta bakit? Tulungan kan ang mapanag-deliver. Wen ako ma, ang mataktak kamutin ay iti panagbiyahem lakay. Sana balen. Tinapatay, may deliver dagita nga order. Agbiyahe akto, inton may deliver ta amin. Ang mga numabanog ka nga agbangkat. Sapay nagdadagsan dagi jay. Anya nga tanumang tangdanak laangan iti mang karga lakay. Siya kun, bakit? Awan rin ba nga pagdanagam? Kabaalak na kita. Sigurado ka? Uwin ko naklangaro rin. Awan to, matibilib mo kanyak. Saan mo't nga iti kasta lakay? Pampanunutek laang matipan nakabanog mo. Ay kat talaga akasta Tinapatay at tinulong ta. Sige, si kangarod ti makaamo, Jun. Akin cellphone ti adda iti rabaw ti ref, John. Itay pa'y aring-aring. Ha? Ay, jak mo na. Cellphone siguro ni Tanya, wano ni Mika. Sa dino aya ti ayan dagiti agina. Agdigdigos ti asawak nanay. Ni Mika, agrumbat sa ama pa nag-eskwela. Ay kat di mo pa'y laapan kita no asino ti umawawag. Amangan ba't no importante ti ibagana. Ay na, amoyo mo, tadyak ugali ti makibiyang iti cellphone ti akin cellphone. Wad matkit di ngam amangan mat no importante ti ibaga ti umawawag. Bayan nyo di taranan. Makauray mo't siguro na sino man dahi tanga umawawag. Sige, panawan kayo pa dito sa alas nanan. Inakagsukat na mapanak mo tinagbiyahe. Sige anak ko, agan-anad kay ti panagmanehom. Wala na, ket agyamanak.
Oops, pasino ti kachat mo bakit? Ah, anya kamot kan. Makakigkigtot kamot jung. Pasulpot-sulpot kamot. Ah, saan ka ba't akinigtot nga nakigtot ka? Apay nga ka dito eh. Apay, di ka nagbiyahe. Masadot ako. Grabe man ang ngamin ti traffic. Sa akto man ang agbiyahe inton rabi. Kat umuna ka nga ruden ang agawit, daing ka agluton iti pangrabyan tayo. Agidan tan bakit? Ay na umunakan. Sayang mat nga minti malakwak no agsara akon. Sapay kapigpig saan ti gumatang no kasti nga oras. Agtaksi kaminton kinimika. Apay, umaypay ka no aya dito ni Mika. Wen, adda nga min imbati ti kaeskwelaan na agamit. Jakmat maawit amin, tadamot awit ko. Iso ako nak nga anusan na nga umay alaan. Tagkuyog kaminton nga agawit. Anya dahil aya? Yagbon atas siya akong ti mga wait. Jak amo no anya day jay, tanaka eko bagmo. Ngala, ala akong tapno awan tong tibit-bitin nyo nga agawid. Agriring ti cellphone ni Mami. Ada iti bag na. Nakita kasi merek iti banyo itay. Sigurado ang mabayag pa'y dayjay. Kitaag man ti cellphone na. Ni Uncle Edgar matgayam ti nag-miss call. Kitaag man ti inbox ti text kan messenger na. Adamat chat da ka ni Uncle Edgar. Basaag man. Isinam ngaminan ni Bayaw John. Iti kasta datati agdan na. Anya ti kaya tasawan da ito eh. Diyos ko. Nagadupay ti chat da. Ay na. Kas dala teenager nga agchat-chat. Nagrurugit ti conversation da. Unay matan ni Mami. Bakbakatanan. Nga kastoy kit din ti apan na i-chat-chat. Tila nagbainan. May samat da dyan nga Uncle Edgar. Grabe da. Nagbabastos da. Abak da pa yan ti teenager nga boyfriend kan ag girlfriend. Ne, nagsapa ka matin nga imay dito yung pwesto, John. Wen, awawan nga rod pasaheros. Nakapsot ti biyahe ita nga oras. Taimingak to inton pa nag-aawid. Tasakto mat mapanagbiyahe. Kasta ayan. Wen, ni Bayaw Edgar ti agidis-diskarga kadagiti kasangsangpet anatay. Inayabam ka di, bakit? Ay, wala kay. Awan ka nung aming trabaho na. Iso ako nak nga umay pailaang tumulong dito yung pwesto. No kasta, iso mismo tinangkontakken ka, bakit? Wala kay. Intad ko tinumber ko iti birthday ni Mika. Naibaga na ngamin nga agsapsapol iti pagtrabahuan na. Kasta aya, Wala kay. sa bagay, iso pa'y matanga igatang na iti kanan dagiti anak na ti itad mo atangdan na. Wala kay. Dakkel mat atulong tan kadakwada nga agasawa ti panagtrabaho na kadata. Dayjay manan ni Mami ka ni Uncle Edgar. Aggilgin nantil damanan. Ay na, di dala agbain. Uray ko mamat, no agpadada nga awanan asawa. Saan ba? Tagpadadamat nga rod nga daan pamilya na. Ay, saanan arumbang tikastoy. Naskan ama-amuan ni daddy daytoy. Ibagakkan kwa na ti amin. Ipabasak dagiti in-save ko a conversation ni Mami ka ni Uncle Edgar. Agraman dagiti ladawan dadwa. Ipulong ko ka ni daddy. Makaamuditan. Nagsakit, Tanya. Nagsakit. Anya launay tinagkurangakin ka. Apay nga raaramidam ti kastoy kanyak. Apay! Diyaka mo, John. Ang panagkunak kat sa anak kon anaragsak iti danam. Anya? Amang ano dayto yun ti makagapo ti pagsinaan ta. Anya? Talaga si Kapay tinatured amang ibagay ti kasta? Itataam mo mun ti may papan kada kami kini Edgar. Adakan kan na niya ti aramidam. Napanan ti panunot mo, ha? Apay ani Edgar Pay.
Amumot a pamilya doon, Edgar. Malaksid iti dayta, kapag yampay. No ita, jakpay lang ang masungbatan dayta sa ludsod mo, Jun. Basta ti ammo, kat aging innayat kami kini Edgar. Anya, Kidawak nga itad mon ti wayawayami kini Edgar, Jun. Ngamin, talaga asaan akon anaragsak iti danam. awanan kayo iti bain. Nagalas ti ugalim. Pumanaw kay ti sangwanak. Tamangan nun niya pa iti maaramid ko ken ka. Panaw! Nagsakit tinakam ko, Miss F. Kasladyak kabaalan ti kastoy nga inaramid ti asawak kanyak. Inaldawak nga aginom tapno ti kunak kat mailiwliwag ko ti amin. Ngaminton maimusawanak, malagip kumanan ti pananglipot ti asawak kanyak. 2 Domingon asaan kami ang nagsarsarita. Sagpaminsanak paikit din nga agaw-awid iti balay. Mas kay kayat kon ti makiturturog iti ayan dagiti kabarkadak ngem ti agawid. Miss F, jak ammo no anya ti aramidak. No ita, talaga ang nasakit tinakam ko. Kasla kayat ko ida abirukan kat balsak ida, babaan iti panangkabkabil ko kuma kadakwada. No bilang ta makaamiris ni Tanya kat agsubli iti danak, awatek kadipay. Wenno bay aklatan a madadaal ti binukal ko a pamilya. Talaga adjakon ammo no anya ti aramida. Aglalaok pay kit din ti mapan panunot ko. Sapay kumata matulungan nak. To'y pagayam mo, June. Ken ka pagayam, June. Idyam ti arak gaputawan na saya at nga ited nakin ka. Mapasubo ka laeng nga agaramid iti may kaniwas. Tirumbang aramidam ita kat ipasnak mo ti agtrabaho. Ipakitam kinkwa na anaragsak ka. Ipakitam akabaalam ti agbyag nga uray awan daytoy iti biyag mo. Tano agbalin ka analopoy, sigurado akat katawaan da ka. Ikararag mo iti Diyos ti amin asaksakitan tinakam mo. Nunaskan nga isangit mo aramidam, iti kasta kat malaganan ti riknam. Panagkunak kat saanan arumbang apakawanan ti kasta a klase ti babae. Ngamin, inaramid na idin, inaramid namanan ita. Kasanon no pakawanam ita kat aramidan nan tumanan. Daytoy kat kapanunutak matlaang kit di pagayam Jun. Ti saludsodak itakin ka kat no kabaalam nga ta amapukaw ti asawam. Awan ti sabali ang makatulong ken ka no saan ati mismo matlaang abagim pagayam ko. Panunutem amaminribo ti iwayat mo nga addang. Alakastan pagayam Jun, kat pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.